Кӑҫал Шупашкарта 11 пин тӗмпе йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Ҫуркунне тепӗр виҫӗ кану вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкара килекен хӑнасем пирӗн хула таса та хитре пулнине палӑртаҫҫӗ. Капӑр ҫуртсемпе палӑксем ҫеҫ мар, йывӑҫ-тӗм нумаййи те урамсене илем кӳрет. Хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарта пурӑнакан кашни ҫын пуҫне 161 тӑваткал метр парк е сквер тивӗҫет. Анчах кун пек вырӑнсем тискерленсе ан кайччӑр тесен вӗсене пӗрмай пӑхса тасатса тӑмалла, тӗмсене ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе кашни ҫуркуннепе кӗркунне ятарлӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Вӑл шутра йывӑҫ кунӗсем, субботниксем. Кӑҫал ҫеҫ тепӗр виҫӗ кану вырӑнӗ йӗркеленмелле. Ҫуркуннехи ӗҫсене хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫуркуннехи ӗҫсен вӑхӑтӗнче эпир 20 паркпа скверсенче ҫак ӗҫсене хатӗрлесе туса ӗлкӗрсе ӗлкӗресшӗн. Пӗтӗмпе эпир лартасшӑн 11 пин йывӑҫпа тӗмсем, 3 пин ҫурӑ йывӑҫсем, 7 пин ҫурӑ тӗмсем. Ҫак лартмалли вырӑнсене эпир хатӗрлерӗмӗр. Вӗсене пурин ҫийӗнчен те татса патӑмӑр ӗнтӗ. Халӗ лартмалли йывӑҫсене мӗн турӑмӑр, хатӗрлерӗмӗр. Мӗнле йывӑҫсем ӑҫта мӗнле ӳснисене, ҫавсене вара аукцион ирлӗ туса илмелле пулать. Виҫӗ ҫул каялла хулара парксене реконструкцилеме пуҫланӑ. Ватӑ хӑрнӑ туратсене касаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрне тӗппипех кӑклаҫҫӗ. Кун пек чухне рабочисем час-часах халӑх кӑмӑлсӑрланнине илтеҫҫӗ. Тӗрӗссипе, ватӑ йывӑҫсем йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Хӑрнӑ туратсем ӳксе ҫынсене амантас хӑрушлӑх пысӑк. Пӗлтӗр 30 ытла территорире йывӑҫсене улӑштарнӑ. Ҫуркунне тепӗр 20 паркпа садра ҫак ӗҫе тӑвӗҫ. Хӗлле ача сачӗсемпе шкулсенчи йывӑҫсене тӗрӗслесе пин ытла хӑрӑка каснӑ. Вӗсем вырӑнне те ҫамрӑк хунавсем лартӗҫ. Ҫак ӗҫе пӗтӗм хула хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ.